uy. Sas. Muy buenas. Échale arte al cocinar y empiezas a cocinar. Al cocinar, échale alquitrán, te alegra el cuerpo entero y empiezas a vomitar. Tiriquitín, tiriquitán, tiriquitín, ton, ton. Muy bien. Todo tipo de modelos están muy buenas. Y hoy, ¿veis que tengo todo tipo de enfermedad? Ahí está. Y hoy es viernes, y los viernes que solemos hacer, nos arrancamos los huevos. Se conocen en casi toda España. Aquí tengo mis huevos, mirad, redonditas. Bueno, ya hemos acabado con las tonterías y ahora vamos en serio. Nos vamos a meter 2 dientes de ajo en el culo y luego nos vamos a marcar una raya de coca. Y hoy es viernes, y los viernes que solemos hacer, nos asomamos al balcón. Vamos a ver quién sale. Hola, Carlos, me llamo. Adiós, Aitana. Muy bien. Y luego tengo 2 dientes, una teta, vino blanco, un limón racista y pan rallado. Vaya rallado. A mí me encanta la concha de mi mujer. Me encanta el conejito. Solemos hacer el amor los viernes, pero hoy nos ha parecido que un cipote así de este estilo también queda muy bien. O sea que ponemos una polla al fuego. Le ponemos una pizca de sal, sencillo. En muchos restaurantes y muchas pescaderías vais a ver que os penetran el ojete. No pasa nada, no pasa nada. Es LOL. Pero ya os digo que tengo el orto calentito. Cuidadín, Ay, Arguillano, no te cortes. La pollita. Tengo el cuchillito bien afilado, Sin mirar. Dale la vuelta. Así. 2 dientes de ajo para la familia. Vais a ver luego cómo les vamos a meter esto por el ojete. Ahora aquí cogemos una quesadilla y nos las ponemos en la punta del nabo. Ahora aquí cogemos un Pikachu y lo ponemos aquí al micromierdas. Marcha. A tomar por culo. Qué fuerte. Serás mamón. Mientras esto se está quemando, nos ponemos un limón en la cabeza y ahora apagamos la luz y ahora las ponemos. Muy importante, ton de mierda. Opcional, Luego ponemos un mosquito. Opcional, Y encima Harry Potter. Opcional, Y encima mis calzoncillos. Opcional, Esto yo creo que en unos 2 minutos va a estar. Nos vamos a tomar por saco. Yo creo que aquí van a ir muy bien. Yo sé contar muy bien. 1, 2, 10. 35.000. Luego, familia que come bazofia inmundo. Es una familia feliz. Y estos guisos de mariquitas son muy típicos en Cataluña. Y no los conocen ni su puta madre. Y sobre todo yo creo que su origen está en mis cojones. Qué contento me pone el vino. Os digo de verdad. Me pone muy cachondo, tiriquitón. Bueno, primero vamos a meter la gamba. Me he rayado. Este guiso, una vez puesto en marcha, en 35 o 40 años lo tenemos hecho. Y lo que comentábamos aquí, familia que come esta puta mierda. Es una familia gilipollas, familia feliz. De gatos. Así. Perfecto, Dejarme un poco porque es que me está apeteciendo. Ay, trozo de Pikachu. Uy, mirad, se deshace. Así. Esa.